こんにちは。チベットテレビのトシツモです。チベットディスウィークでは、チベットやダライラマ法王、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それでは、まずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王、インドのムルム大統領の誕生日に健康を祈られる。ペンバツリン首席大臣、オーストラリアの全国記者クラブで演説し、中国への圧力強化をオーストラリアに要請。憲法ソナムテンペル議長、ドカム中止管力の設立65周年記念式典で演説。ギャリー・ドルマ大臣、チベット青年会議による第20回若者指導者養成の閉会式に出席。チベット事務局ワシントン DC のナムギャル・チョルプ代表、カナダの議員と会談。ベルギーのチベット人コミュニティ週末学校創立10周年を祝う。第53回国連人権理事会でチベットの女性の状況を取り上げられる。チベット舞台芸術団ハンガリーで開催される第10回全国シアスターオリンピックに参加。ダライラマ法王は今週火曜日にインドのドラバディ・ムルム大統領の65歳の誕生日を祝福されました。法王はインドのチベット人に対する寛大さに感謝し、大統領の健康とインドを率いる上での成功を祈られました。今週の月曜日、ダライラマ法王はネパールのソロクンブ地区の仏教徒と会合し、親切な声によって観音様の真のご加護が受けられることをお話しされました。先週の土曜日、ダライラマ法王はポンダ、サトゥン、プルワラ、カムラウの各チベット人集落の役員とともにシルマル地区のインドチベット協会のメンバーに謁見を強化されました。シルマルのインドチベット友好協会のメンバーは2日間の日程でダラムサラを訪れ、中央チベット政府を訪問し、情報国際関係省のノルジンドルマ大臣と会面しました。公式ウェブサイトによりますと、ダライラマ法王は7月21日から7月23日まで仏教徒や他の団体の人々に教えを受けられる予定です。ラダック仏教協会によりますと、ダライラマ法王は7月10日にラダックの霊に到着する予定です。主催者はダライラマ法王に8月末まで霊に滞在していただきたいと述べました。中国が反対する中、ペンバツリン首席大臣は今週水曜日にオーストラリアの国立記者クラブで中国チベット紛争の解決と地域の平和の確保というテーマで演説しました。首席大臣はチベットの歴史的な独立性を強調し、中国政府のプロパガンダに惑わされないよう国際政府に求めました。We have always resorted to non-violence as a means, and His Holiness has been very categorical in his statements that if Tibetans take up violence, I will no more be responsible for the cause of Tibet. So it's not, as I mentioned before also, it's not like Tibetans cannot take Chinese life, but they are not taking it. They are resisting from that. They are practicing peace, and they are burning themselves to death, hoping against hope that the Chinese government will pay some attention to their plight, or hoping against hope that the international community will come to their rescue, but to no avail as of today. But I keep reassuring my people that in such a peaceful movement like Tibet, these are accumulations of actions, and all their sacrifices will not go in vain. It will have its results in the end. But when you follow nonviolence, it's a more difficult path. It takes longer time, but that is the only means to resolve conflicts, because violence begets more violence. If you take up violence, there's never going to be an end. It's going to be a cycle of violence. And that is not what humanity needs. Everybody wants happiness. His Holiness always stresses on the oneness of humanity. And if political leaders understand this concept of the oneness of humanity and the interdependence of the nature of our existence,
then there will be more peace in this world. 今週の火曜日、出席大臣はオーストラリア議会の大議員と上院で評賛されました。国会議員のソフィス・カンパス氏とスザン・テンプルマン氏が、ペンバツリン出席大臣がオーストラリア議会を傍聴していることを認めることで、議会は中国政府の下でチベット内部の深刻な状況に注目しました。オーストラリア参議院議員のジャネット・ライス氏、リンダ・レノルズ氏、デボラ・オニール氏、リディア・ソップ氏、トニー・シェルデン氏、スティールズ・ジョン氏、ニック・マキム氏はペンバツリン出席大臣を歓迎し、中国政府の下で拡大するチベット弾圧を抑制する重要性について議論しました。議員たちはオーストラリア政府、中国政府からの干渉なしにダライ・ラマ法の後継者を捕獲するよう要請しました。また、公にも私的にも中国と直接または多国間での議会でチベットの人権を擁護することの重要性を強調しました。And I will continue to push for the Australian Parliament to only recognise a Dalai Lama appointed by Tibetan Buddhist traditions and practices without interference by the Chinese government. The members of parliament also emphasized the importance of advocating for human rights in Tibet, publicly and privately, directly with China and in multilateral forums. Since 1959, many Tibetans have fled their homeland. Some are in the Blue Mountains in my own electorate of Macquarie, where they tell me how much they value their freedoms. It's vital Australia keeps speaking out about our serious concerns on human rights in Tibet, publicly and privately, directly with China and in multilateral forums. オーストラリア衆議院の副議長であるシェロン・クレイドン氏とオーストラリアチベット全党議会グループは、ペンバツリン出席大臣の初めてのオーストラリア訪問を記念してそれぞれ歓迎会を開催しました。また、出席大臣はジャネット・ライス参議院議員、サイモン・バーミンガム外務大臣、シェイ・ノイマン議員、ディーン・スミス参議院議員、オーストラリアチベット議員連盟共同議長のルーク・ゴスリング氏とスザン・テンプルマン氏とオーストラリア議会で会談したほか、オーストラリア戦略政策研究所を訪問しました。ペンバツリン出席大臣はシドニーで週末のチベット語学校を訪れたほか、チベット人コミュニティでの講演、チベットの若者やチベット支援グループのボランティアメンバーと交流、議員でもあるソフィス・カンパス博士が主催する昼食会、地元の要人や支持者と会談、シドニー工科大学やニューサウスウェルズ州議会で講演、シドニーモーニングヘラルドの記者のインタビューに応じました。今週の木曜日、オーストラリアのメルボルン市で出席大臣はインドとチベット古代の絆と現代の結びつきと題した講演をオーストラリア・インド研究で行い、チベット支援者やチベット人コミュニティとも会談しました。ペンバツリン出席大臣は来週ブリスベンを訪問し、その後インドに帰国する予定です。先週の金曜日、チベット亡命議会のケンポソナム・テンペル議長がヒマチャル・プラデシュ州のビールで開催されたドカム・チュシガン・ループの設立65周年記念式典に衆賓として出席しました。ケンポソナム・テンペル議長はドカム・チュシガン・ループの取り組みを評賛し、1958年の創設時のチベットの抵抗勢力の主な目的と中国の共産党軍との戦いからダライ・ラマ法王を安全にインドへ護送するまでの歴史的な意義について語りました。また、同日にはドカム・チュシガン・ループの創設者であるアンル・コンブタシ氏の60回目の命日を追悼するための第51回理事会と第23回総会も開催されました。先週の金曜日、チベット亡命政府安全保障部門のギャリー・ドルマ大臣は、チベット青年会議の第20回青年指導者研修の閉会式に主賓として出席しました。式典はアッパー・ダラムサラの TCB で行われました。
訓練の参加者に対して大臣は、チベット青年会議のメンバーとして働いた経験を語り、活動中の実践的なアプローチの重要性や各大学や地域、社会の中で中国とチベット紛争に関する意識を強めることの意義を改めて強調しました。第20回青年指導研修は2023年6月12日から16日までアッパーダラムサラの TCB で開催されました。2023年6月14日からの3日間、チベット事務所ワシントン DC のナムギャル・チョルプ代表とカナダチベット委員会のシェラプ・タルチン事務局長がオータワを訪問し、カナダの議員や政府関係者と会談しました。チョルプ代表はイーブ・フランスワ・ブランシェット党首が議長を務めるブロックコベコア州議会議員連盟に対して演説し、アレキシス・ブリュネル・デュセープ議員、チベット友好議員連盟のアリフ・ビラニ議長、ガンネット・ジェネス副議員、ジェームズ・マロニー議員と会談しました。また、カナダ外務省の高官、チベットの青年インターン及びオータワのチベットコミュニティのメンバーとも会合しました。チョルプ代表は中国とチベットの対話について重要な動議に関する必要な追加対策やカナダが中チベット政権及びインドやネパールのチベット亡命コミュニティの機関的支援を強化する取り組みについて議論しました。チベット事務所ブリュッセルの副書記であるテンジン・カルテン氏は、ベルギーチベット人コミュニティのシェラプナンギャ週末チベット文化学校の10周年記念式典にベルギー・オータワで主賓として出席しました。テンジン・ノルデン氏はチベット語を教えるために10年前に週末学校を設立した前校長の祖先力や現在の校長、スタッフ、保護者たちの進歩を遂げるための努力と決意に感謝の意を示しました。現在開催中の第53回国連人権理事会において、今週木曜日に開催された国連女性差別施行委員会との対話の中で、チベットにおけるチベットの女性たちが直面している状況と課題が取り上げられました。チベット事務局ジュネーブの国連アドボカシー担当官であるカンデン・ソム氏は、チベットでの中国の差別的な政策や実践によりチベットの女性の生活に影響を及ぼしている重要な問題を強調しました。開催中の第53回国連人権理事会の傍らで、チベット事務局ジュネーブと教委民族協会は共同でチベットでの中国による継続的な弾圧に注目するサイドイベントを開催しました。As reflected during a treaty body review of China, the Committee on Elimination of Discrimination Against Women raised a series of concerns over issues affecting the life of Tibetan women, including barriers to access to justice, closure of Tibetan schools, forced residential schools, denial of access to education in Tibetan language, confiscation of passport of Tibetans, as well as forced labor and forced marriages, and the undermining of linguistic and cultural identity of Tibetan women and girls. カンデン・ソム氏、チベットの元政治犯であるプンソク・ニドゥン氏およびチベット権利擁護国連コーディネーターであるグロリア・モンゴメリ氏は、チベット人による弾圧の現状報告世界人権宣言から75年と題されたイベントで講演しました。チベット事務局ジュネーブの国連アドボカシー担当官であるカンデン・ソム氏は、国連加盟国と国際社会に対し、チベットにおける中国の人権侵害を緩和するための協力を呼びかけました。今週の水曜日、チベット事務所ラテンアメリカの代表であるジグメ・ツリン氏は、サンパウロのチベットハウスブラジルにモンジャ・コエンロシ氏を迎えました。ジメツリン代表は、モンジャ・コエンロシ氏がチベットハウスを訪れるために時間を割いてくれたことと、彼女の継続的な支援に心からの感謝を述べました。モンジャ・コエンロシ氏は、曹洞宗の公式の宣教師であり、
教書20冊を執筆し、積極的に非暴力と平和の文化のために力を尽くしています。2023年6月10日、チベット舞台芸術団ティパ、ハンガリーのブダペストで開催された第10回全国劇場オリンピックに招待され、トゥンドゥツリン監督率い22人のツアーメンバーが参加しました。ティパは伝統芸能アジェラモの8つの女子誌の物語の一つであるナムサ・ウブンを演じました。58カ国からの400のオペラ協会が集まったこのイベントは、ティパにとって初めての国際的なイベントであり、その豊かな文化遺産を世界に披露する機会となりました。2023年6月11日、ティパのメンバーは仏教センターのラマチュペル市に招かれ、お釈迦様の人生を変えたオペラを演じました。観客の多くは蘇院で仏教の教義を学ぶために集まった仏教徒でした。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございました。